السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Баккъал АллахӀ Дела Шех кхоьруш болчаьрца цхьаьна ву Дела, дика дерг деш болчу нахаца цхьаьна ву Дела. Тафсир охӀлано боху: ومن كان في معية الله تعالى, Дела Шеца цхьаьна хилар долуш волу саг, бохург ду хьуна аьлча, Дала хьо Делах кхера а кхоьруш, хьо дика дерг деш волуш, оцу дарже хьала а ваьлла, цу меттехь нагахь санна хьо Делах кхоьруш валахь, хьо дика дерг деш валахь, Ша цхьаьна ву боху хьоьца Дала. Цуьнан маьӀна хӀун дара аьлча, иштта оцу дарже хьалаваьлла волуш волу саг, لا يضره أحد, цхьаммо зе дийр ма дац цунна. ولا يستطيع لو أراد, лиъча а ницкъ кхочур ма бацара церан цунна зе дан. لأن المعية كلاءة وحفظ ورعاية وعناية وصناية. ХӀунда аьлча Дела цхьаьна хилар бохучун маьӀна долун дера, и ларвар, иза Ӏалашвар, цунна терго яр, цунна Ӏуналла дар, цунна гӀо дар. ТӀаккха оцу тайпана Дала Шех кхоьруш болуш болу нах ларбеш бу Дала, Шех кхоьруш болу нах, тӀаккха Ӏалашбо Дала, Шех кхоьруш болу нах даккхийчу даржашкахь латтабо-кх Дала. ТӀаккха боху Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Къинхетаме хилла волуш волу и Делан лайш. وعباد الرحمن аьлла дӀа а доладина, и Делан лайш. И лайш охьа буьйцуш, цу меттехь хьадуьйцуш долу сипаташ. Дала Шена дукха а безна, Шен гергара нах бу аьлла, цу меттехь буьйцуш берш. Церан сипаташка вай ладоьгӀча. وعباد الرحمن، وعباد الرحمن, къинхетаме хилла волуш волу Делан лайш. الذين يمشون على الأرض هونا, лаьтта букъа тӀехь, тӀаккха атта лелаш болу нах. Атта бохучун маьӀна муха ду? Дурс аьлла болуш. ТӀаккха Делан дин дазонаш лардеш болуш. ТӀаккха вовшийн хьастабелла болуш, вочу хӀуманах ларбелла болуш. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ТӀаккха жехӀил нах, Ӏовдалш нах, шайга шайн жехӀалалла йийцича, шайга хьашт доцург дийцича, قالوا سلاما, цаьрга олуш хилла болуш болу нах бара уьш: тхо шух цӀена ду-кх. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ТӀаккха и нах бара уьш, боху Дала, шаьш буьйсанаш йохуш хилла болу нах бара уьш, шайн Далла сужуде а эгна, буьйсанаш денъеш, тӀаккха Ӏибадат деш, ирахь болуш, сужудехь болуш, ламазаш деш болуш, Къуръанаш дешаш болуш, хьесталуш болуш, Дела дукха хьехош болуш, и буьйсанаш, оцу тайпана буьйсанаш йохуш хилла болу нах бара уьш. И нах бара уьш бохуш хилча Дала, уьш хадийш йолуш бац оха дуьнен чуьра. И къинхетаме хилла волуш волу оцу Делан лайш аьлла Дала охьа багарбеш болу нах, и нах бара уьш шаьш буьйсанаш йохуш болу нах, яьхна хилла болу нах аьлла, чекх а ца бохуш, йохуш хилла болу нах боху Дала. Цундела даимана а дуьнен чохь буьйсанаш денъеш, Дела дукха хьехош, сужудехь болуш, тӀаккха Дела дукха хьехош, Делан гергара нах хилар хьабохуш ду Дала. والذين يقولون, и нах бара уьш шаьш олуш хилла болу нах: ربنا اصرف عنا عذاب جهنم, везан Дела, дӀахьовздехьа тхуна тӀедогӀучара жоьжахатин Ӏазап. ТӀаккха жоьжахатин Ӏазапах тхо лардехьа. إن عذابها كان غراما, баккъала и жоьжахатин Ӏазап хилира-кх тӀедогӀуш. Бохург ду хьуна аьлча, дужур долуш ду и жоьжахатин Ӏазап. Хир долуш ду и жоьжахатин Ӏазап. Хир долуш долчу и жоьжахатин Ӏазап, оцу Ӏазапах тхо лардехьа, дӀахьовздехьа тхох иза, элира, олуш болу нах бара уьш: إنها ساءت مستقرا ومقاما, баккъала хилира-кх и жоьжахати, вон хили и жоьжахати, соца меттигехьара, вурс меттигехьара, воьрза меттигехьара. والذين, и нах бара уьш, إذا أنفقوا لم يسرفوا, шайш напхий лучу хенахьа, совнах Далла ца дезаш долуш долу хӀума ца деш, ولم يقتروا, шайш ледарло ца еш, وكان بين ذلك قواما, тӀаккха оцу юккъехь шайш нийсо еш хилла болу нах бара уьш. والذين, и нах бара уьш, боху Дала, لا يدعون مع الله إلها آخر, тӀаккха Делаций цхьаьна кхечу Далла Ӏибадат ца деш. Делаций цхьаьна тӀаккха ширк ца деш. Бохург ду хьуна аьлча, Дала хьалха билгалдоккхуш дерг хӀун дара, иштта къинхетаме хилла болу Делан лайш бара уьш, церан лакха хилла долуш долу сипаташ дагардо Дала, цул тӀаьхьа шена эггара ца дезаш долу хӀумаш дагардо Дала. Дала шена ца дезаш долуш долу хӀумаш дагардале хьалха, тӀаккха А царел а, масала, исраф дар хийла иза, ледарло ялар хийла иза, и а ца деш хилла болу нах аьлла, жима дерг аьлла, цул тӀаьхьа даккхий дерш олу Дала. Цуьнан маьӀна хӀун дара аьлча, жимачунах ша ларбина уьш, жима вон хӀума а деш бац уьш, даккхий вон хӀуманаш деш бац уьш, боху маьӀна ду цуьнан. «ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق». ТӀаккха бакъонца бен де йиш йоцуш долу дегӀ. ТӀаккха дегӀ дер хьарам дина Дала, тӀаккха бакъонца бен. Цу меттехь боху Дала, дегӀ ца дуьйш хилла болу нах бара уьш, бакъонца бен. «ولا يزنون», зина ца деш хилла болу нах бара уьш. «ومن يفعل ذلك», боху Дала, бакъду и болх бинарг, и болх бинарг, и болх беш верг, «يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا». ТӀаккха ша дина хилла долуш долчу оцу къиношна, оцу вочу балхана дуьхьал кхетар ма ву иза. ТӀаккха Ӏазап совдоккхур ма ду цунна Дала. Даиманна сийсаз а вина, оцу жоьжахати чохь валлур ма ву иза. «إلا من تاب», вон визнарг воцург, «وآمن», Делах тешнарг воцург, «وعمل عملا صالحا», дика Ӏамал йинарг воцург. «فأولئك», бакъду, нагахь санна и саг ша деш долчу къиношна юкъара юха а валахь, дика Ӏамал а ехь, тӀаккха оцу Ӏамал тӀехь саца а сацахь, «فأولئك», и нах, боху Дала, «يبدل الله سيئاتهم حسنات», царна гечдина Ӏийр вац ша. Гечдина а ца Ӏаш, цара мел бина хилла болуш болу вон болх, 100 000 вон болх цара бинехь, и вон болх дикачу балхе хуьйцур бу ша. Цара бина а боцчохь, и 100 000 болх вон болчара дӀа а баьккхина, 100 000 дика болх бина аьлла, иштта дӀаяздийр ду ша царна. Оццул къинхетам тӀебелхула бу ша. «وكان الله غفورا رحيما». Хилийкх Дела боху, хилийкх Дела, гечдеш хилийкх Дела, къинхетам беш хилийкх, даиман гечдеш ву-кх Дела, даиман къинхетам беш ву-кх Дела. «ومن تاب وعمل صالحا», ша вон вирзина волуш волу, Деле вирзина хилла волуш волу стаг, дика Ӏамал йина хилла волуш волу стаг, «فإنه يتوب إلى الله متابا», верзарах верза-кх иза Деле. «والذين», и нах, боху Дала тӀаккха, юха хьадалдо Дала, юккъахь и далийначул тӀаьхьа, ша хьалха хестош болуш болу шен гергара нах. «والذين», и нах бара уьш, «لا يشهدون الزور», харц къамел шайн багара ара ца дохуш болу нах бара уьш, харц тешалла ца деш хилла болу нах бара уьш. «وإذا مروا باللغو مروا كراما», тӀаккха совнах долуш долчу хӀуманна шаьш тӀехбовлучу хенахь, сийлахь болуш тӀехбовлуш бара уьш. Бохург хӀун дара хьуна аьлча, тӀаккха кӀезиг долуш долу, совнах долуш долу хӀума а, оцу хӀуманна атта тӀехбовлуш бацара уьш. Сийлахь болуш бен. Сийлахь муха волу, тӀаккха амру нехьи деш, тӀаккха ма де олуш, дика дерг де олуш, цунна хьехам беш, иза хьан меттавалош, иза хьалоцуш, иза хьавоккхуш. ТӀаккха, «والذين», и нах бара уьш, боху Дала, «إذا ذكروا بآيات ربهم», Делан аяташ шайна хьехадича, «لم يخروا عليها صما وعميانا», тӀаккха къора а болуш, бӀаьрзи а болуш ца эгара уьш. Къора ма бацара уьш, бӀаьрзи ма бацара уьш, шайна хьехош долуш долу Къуръан аяташ даг чохь ма дара церан, дагана хьакхеташ ма дара, дегнаш сел дохуш ма дара церан, хазар хезаш ма дара церан, бӀаьрса гуш ма дара церан, бакъонна тӀехь ма бара уьш, бакъонна тӀера галбовлуш ма бацара уьш, боху Дала. «والذين», и нах бара уьш, боху Дала, «يقولون», олуш хилла болу нах бара уьш: «ربنا», хӀай тхан Дела, «هب لنا من أزواجنا وذرياتنا», лохьа тхуна тхан тӀаьхьенашха, «قرة أعين», тхан бӀаьргий даккхий дедар лохьа тхуна, тхан бӀаьргаш сацар лохьа тхуна, дика тӀаьхье лохьа тхуна, «واجعلنا للمتقين إماما», тхо де ахь, олуш болу нах бара уьш. Тхо де ахь, «للمتقين», Делах кхоьруш болчу нахана, «إماما», хьалхабевлларш бе ахь тхо, имамаш бе ахь тхох, «أولئك», и нах, боху Дала тӀаккха. Ша ваӀда багарбина хилла болу, ша хестийна хилла болуш болу и нах, «يجزون الغرفة بما صبروا». Бекхам бийр ма бу царна ялсаманин хӀусамаш, уьш собаре хилар бахьана долуш. «ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما». ТӀаккха оцу чохь салам-маршаллаш кхийдор ма ду цаьрга, лерамаш бийр ма бу церан, даиман хир ма бу уьш оцу паргӀатан чохь, ма дика хилийкх боху Дала и меттиг, ма дика хилийкх боху Дала и ялсамани, соцаметтигехьара, воьрза меттигехьара ма дика хилийкх и. Цундела Дала Къуръан чохь шен гергара нах буьйцучу хенахь, цара деш долуш долу, иштта церан сипаташ охьа дагардо-кх Дала, сужудехь болу нах бара уьш, тӀаккха дика дерг лууш нах бара уьш, даккхий кегий къинош ца деш хилла болу нах бара уьш. ТӀаккха шайн тӀаьхьенашха, шайна шайша доӀа деш нах бара уьш шайна а, шайн тӀаьхьенна а: «Везан Дела, тхо де ахь Делах кхоьруш болчу нахана хьалхабевлларш бе ахь тхо». Цундела Делан гергара нах, Делах кхоьруш болу нах бен бац оцу Делан гергарчу нехан некъа тӀехь совцуш берш. Делан гергара нехан некъ хӀун некъ бара? Пайхамаран некъ бара иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаран некъ хӀун бара иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа болуш уьш болу дела, цунна некъ кхайкхош берш уьш болу дела, цунна некъ баржош берш уьш болу дела, цунна гӀиллакхех гӀиллакхаш тардеш берш уьш болу дела, цунна доьзалех доьзалш тарбеш берш уьш болу дела. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дезарг деш берш бара уьш. ТӀаккха цунна гӀайгӀа йолчохь гӀайгӀа йолуш берш бара уьш. Цунна сингаттам болчохь сингаттам болуш берш бара уьш. Делах кхера деза вай. Вай Делах кхоьруш хилахь, Дала ма боху вай. Делах кхоьруш болуш болу нах, цаьрца цхьаьна ву ша. Диканиг деш болчу нахаца цхьаьна ву ша. Цундела вай тахана Делан гергара нах, тӀаккха вай ницкъ кхочу барамехь церан цхьацца цӀераш а йохуша, тӀаккха церан хаза хила долу сипаташ а дуьйцуша, Дала ша дукха безаш, хестош болуш болу и Делан гергара нах буьйцур бу вай. ТӀаккха кхана къематдийнахьа Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين». ДоттагӀий, дуьнен чохь хилла болуш болу доттагӀий, кхана къематдийнахь вовшийн мостагӀий хир бу, إلا المتقين, Делах кхоьруш берш боцурш. Делах кхоьруш болу нах дуьнен чохь санна гергара хир бу кхана къематдийнахь. Дуьнен чохь санна вовшашна уллехь хир бу уьш. Дуьнен чохь санна вовшийн дог лозуш хир бу уьш. Дуьнен чохь санна Дала вовшашна гӀо дан ницкъ белла хир бу уьш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم». Шу дерза шу шайн Деле. Кхечанхьа боху Дала тӀаккха: «بسم الله الرحمن الرحيم. واتبع سبيل من أناب إلي». Хьо верза хьо шега вирзина волуш волчун некъе. Деле вирзинарг мила вара? Деле вирзина сецнарг мила вара? Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера ваьхьа, цунна доьзалш, цунна асхьабаш, Делан гергара нах, баккхий муджтахӀидаш, Ӏелам нах, имамаш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера дуьйна схьа, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зӀе а ваьхьа яхьаш хилла болуш болу нах бара-кх уьш. И Делан гергара нах. Цундела вай Деле доьху вай, шен Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна некъа тӀехь, цунна некъа дӀахьош хилла болуш болу, цунна гергара, Делан гергара, Элча, цунна гергара а хилла болуш болуш нехан некъа тӀехь. ХӀунда Дала вай Къуръан чохь кхаъ баьккхина-кх: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله». Боккъала а шу гергара верг АллахӀ ву шуна. «ورسوله», цуьнан элча ву шуна. «والذين آمنوا», тӀетуху Дала, ийман диллина хилла болу нах бу шуна, «الذين», и нах бара уьш, «يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون». Шайша ламазаш бакъонца дӀахӀиттош болу нах бара уьш, шайша закаташ дӀакхачош хилла болу нах бара уьш, «وهم راكعون», шайша Далла ламазаш деш, рукуӀехь болуш, Далла хьесталуш, тӀаккха бакъонца дин дазонаш дӀахӀиттош хилла болуш болу нах бара уьш. Цундела шу гергара нах, шу гергара верг мила вара аьлча, шу гергара ву шуна ша, боху Дала, шу гергара ву шуна шен элча, боху Дала, шу гергара ву шуна шен гергара нах, шу гергара бу шуна оцу тайпана шен дин дазонаш лардеш хилла болу нах. Кхечанхьа боху Дала: «بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». Ийман диллина хилла болу нах, ийман диллина хилла болуш болу зударий, уьш бу-кх вовшийн гергара, боху Дала. Оцу Делан гергарчу нахах багар бу-кх вай цхьаболу Делан гергара нах. А царех вара цхьаъ Зуннунул Мисри, Дела реза хуьлда цунна. Зуннунул Мисри, Дела реза хуьлда цунна, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болчу эвлаяэх эвлаяъ ву иза. ТӀаккха Дала доккхачу дарже кхачийна хилла волу эвлаяъ ву иза. Зуннунул Мисри имам Малик, Дела реза хуьлда цунна, мазхӀаб да хилла волуш волу имам Малик мутаӀеламех хилла иза. Цуьнгара Ӏилма хьаэцначарех хилла иза. ТӀаккха ша Исрафилул МагӀриби бохуш хилла волуш волчу эвлаяъ мурид хилла иза. ТӀаккха и Зуннунул Мисри, Дела реза хуьлда цунна, доккхачу Ӏилмане кхачийна хилла Дала, тӀаккха даккхий караматаш делла хилла цунна Дала, шен караматашца цкъа а куралла еш ца хиллера боху цо. Зуннунул Мисри, Дела реза хуьлда цунна, оцо вайга хьакхачийна хилла хаза къамелаш ду, а царах цхьаъ ду, хьехам беш волуш, Зуннунул Мисри, Дела реза хуьлда цунна, хьехам беш волуша, цунна мутаӀеламаш хиллера цхьа зуда. Оцунна кӀант хиллера ловзуш лелаш, цхьа кӀант хиллера цунна. И кӀант хийсте охьаваьллачу хенахь хино дӀаваьхьна хиллера иза. Муридаш хьатӀе а баьхкина, элира цара: «Иштта хьуна хьалха Ӏаш йолчу оцу зудчун кӀант хино дӀаваьхьна-кх», — элира цара. Зуннунул Мисрис, Дела реза хила цунна, и зуда хьатӀе а кхайкхина, хьехам бира цо собарах лаьцна, Делан кхелах лаьцна. Иштта цул тӀаьхьа элира цо: «Иштта хьан кӀант варий?» «Вара шен кӀант». «Ой, хино дӀаваьхьна-кх, хино вийкъа иза», — элира цо. «Бакъ дац иза», — элира оцу зудчо. ШолгӀа хьехам бира цо, «Бакъ дац иза», — элира цо. КхозлагӀа хьехам бира цо, «Бакъ дац иза», — элира цо. «Мичахь ваьхьна боху аш иза дӀа?» «Оцу меттехь ваьхьна-кх», — аьлла. «Цига охьадовлийтийша», — аьлла, охьабевлира уьш, охьабевлча оцу зудчо мохь туьйхира: «Я Мухьаммад!» — аьлла мохь туьйхира цо. «Ва умма, хӀай сан нана!» — аьлла, хи чуьра хьалавелира кӀант. Ведда шен нана хьатӀе а веана, нанас мера а воьллина, нана йилхира, нах билхира, Зуннунул Мисри а вилхира, Дела реза хила цунна. ТӀаккха элира оцу зудчо шен устазе: «ХӀай Заннунул Мисри, хӀай сан устаз, — элира цо, — ша ахь бинчу хьехаман реза йоцуш яцара хьуна, ша Делан кхелан реза йоцуш яцара хьуна, ша собар доцуш яцара хьуна. Бакъду, Дала шена дукха безначу нахана луш болуш болу бала ло ша аьлла дӀахаийтинчул тӀаьхьа бен лур боций хууш ю ша, Дела дукха везаш ю ша», — элира цо. «Шена бина хаам бацара, цундела бахара хьуна ша и бакъ дац», — элира цо. ТӀаккха Зуннунул Мисри, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахьа Ӏакъраб бохуш йолуш, скорпион олуш йолу чхьаьвриге тӀаьхьаваьллера ша олий дуьйцу цо. Иза хи чуьра цхьа пхьид хьалаелира, цунна букъ тӀекхосселира иза. Пхьид дӀа иккхира, хи жима догӀучу меттел дехьавелира ша, дехьа а яьлла, цу дехьа Ӏуьллуш къаркъа а мелла, ша улле а ца хууш Ӏуьллуш цхьа стаг вара. Цунна катоха тӀебогӀуш болу лаьхь оццу чхьаьврико Ӏовжа а бина, човха а бина, и лаьхь юхабаьккхира. Тамаш бира ша, Зуннунул Мисри, Дела реза хила цунна, Делан гергара стаг хилла-кх иза, Дала доккха хьикмат делла а хилла цунна. ТӀаккха: «СубхьаналлахӀ, ма боккха болх бу-кх, везан Дела, хьан болх», — аьлла, тамаш бира ша. «Хьайна Ӏеса хилла верг ахь иштта ларвеш хилча, хьайна муьтӀахь верг ахь муха ларвеш хир ву-кх техьа?» — аьлла, и стаг сома а ваьккхина, и болх дӀабийцира цо. Цу Зуннунул Мисрис хьалаьцна долуш долчу оцу маьӀнаха тоба а дина, юха а вирзина, Делан дика лай хилира оцу стагах. Веза хила волуш Дала шена дукха безна а, ша дукха везна хила болуш болу шен гергарчу нехан беркат кхачадойла вайн.